Assalamualaikum keumandum bansa Aceh nyang na di ateueh rhueng donya. Saleuem seujahteura, saleuem peujuangan dari kamoe anggota Front Pembebasan Nasional Aceh Sumatra nyang berdomisili di nanggroe Eropah. Alhamdulillah, deungon izin Allah dan doa-doa ureuëng droeneuh mandum, kamoe delegasi daripada anggota Front Pembebasan Nasional Aceh Sumatra uroe nyoe ka meuhase meutamong dalam geudong PBB. Saat nyoe lôn na dikeue bendera nanggroe-nanggroe nyang ka meurdehka. Dan nyoe jeuet tasaksikan lé geutanyoe mandum, pakon geutanyoe jeuet tatamong dalam geudong PBB. Karena secara hukum internasional, Aceh nyoe adalah legal. Maka dari nyan, rayeuk harapan lôn keu mandum bansa Aceh bahwa Aceh nyoe wajéb tapeujuang dan segala kepentingan daripada Indonesia wajéb tasingkirkan. Contoh jih lagée Pilpres, Pileg, Pilkada, nyan adalah hana meuuntông geutanyoe. Dan pesta nyan sabe diadakan 5 thon sigoe untuk dipeukong droe kolonialis Indonesia bak nanggroe geutanyoe. Saleuem peujuangan keu ureuëng droeneuh mandum, saleuem meurdehka bahwa geutanyoe adalah nanggroe sah dan legal secara hukum internasional. Maka dari nyan, mari geutanyoe sama-sama tapeujuang keumbali Aceh nyoe supaya meurdehka saban lagée nanggroe-nanggroe laén. Saleuem meucén lôn keu ureuëng droeneuh mandum. Seumoga geutanyoe seuhat sabe dan geutanyoe geubri rahmat lé Allah deungon niet nyang jroh, deungon tujuan nyang jroh. Insya Allah, Aceh nyoe meurdehka. Meurdehka, meurdehka, meurdehka. Bacut lôn bri thée keu ureuëng droeneuh mandum. Nyoe adalah ruangan pertemuan geutanyoe dan rakan-rakan laén dan nanggroe-nanggroe laén dalam forum bangsa-bangsa. Uroe nyoe adalah uroe keulhée acara nyoe. Insya Allah, seumoga lancar, rayeuk harapan geutanyoe, seumoga nanggroe geutanyoe meuhase seucepat mungken, seuhingga geutanyoe jeuet aman dan seujahteura. Hanya nyoe kheueh nyang jeuet lôn bri informasi inoe siat, karena nyoe acara karab mulai. Saleuem dari kamoe, anggota Front Pembebasan Nasional Aceh Sumatra, ASMF, dari gedung PBB Jenewa.